tubuh si palua dihita jol maon hasanga pon di debata laus dame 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 madi jol malomo ni rohani debata do hita jol maon ay sabrong inondo binsar bintang di naholomi sumondangi hagolapon na dirohantai hasanga pon di debata laus dame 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 madi jol malomo ni rohani debata do hita jol maon Tuhan Yesus hadomuan na disuruh debata na pasahon sude dosa di dolo Golgata hasanga pon di debata laus dame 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 madi jol malomo ni rohani debata do hita jol maon Sai sondangi marohangku ale Tuhan Yesusi asa doho tau maruli di hatu tubuh bumi hasanga pon di debata laus dame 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 madi jol malomo ni rohani debata do hita jol maon halalas ni roha godang sa isong gopi rohangkon asa doho taong malaw mamuji go and me hasanga pon di debata laus dame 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 madi jol malomo ni rohani debata do hita jol maon halalas ni roha godang sa isong gopi rohangkon asa doho taong molo mamuji guarani hasanga pon di debata laus dame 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 madi jol malomo ni rohani debata do hita jol maon hasanga pon di debata laus dame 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 madi jol maon